Sed quia omnibus sapientibus impossibile fore videtur sicut et est, quod Deus, quem non decuit nativitas nisi honestissima, humanum corpus per carnis concupiscentiam ut alii infantes sibi assumeret, magis hoc Adam impossibile credidit, qui sine carnis delectatione creatus extitit. Ergo intellexit Adam, quod Creatori omnium non placeret eo modo sibi ipsi humanum corpus creare, quo suum aut Evae corpus creaverat. Credebat id circum Adam, quod de una persona in corpore simili Evae, quae super cunctus ex viro et muliere generatus et generandus omnium virtutum perfectione floreret, humanam carnem Deus vellet assumere, ac de ea sua virginitate salva cum deitate et humanitate honestissime nasci.